Dagiti Proverbio, Kapitulo 8. Tenggem, umawawag ti kinasirib, agpukpukaw iti panakaawat. Agtakder iti tapaw, dagiti turod, iti asideg, iti dalan, ken dagiti nagsasapalan. Iti pagserkan ti syudad, iti abay, dagiti ruangan, ipukkaw na. Agdawat akkada kayo sang katawan, awagak ti tunggal maysa, iti rabaw ti daga. Inuubing kadi ti pampanunot yo, agnakem kayo, maag kayo kadi, sorsorwen nyo ti makaawat. Denggen nyo, dagiti napintas, abalikas ko, na imbag amin nga ibagak kada kayo. Kinapudno amin nga ibagak, kagurak ti ulbod. Pudno ti amin asawek, awan ti natiri wenno nakillo. Iti tao nga adaan sirmata, nalawag ti amin abanag. Iti tao nga adu ti ammuna, nabatad amin kenkwana. Pilyem ti panursurok asaan ket dit ati pirak. Pilyem ti panakaammo saan ati puro abalitok. Siyak ni kinasirib, nasaysayaat ngem iti alahas. Awan tinapatay asanikwa, pumada kanyak. Siyak ni kinasirib, ket adaanak iti sirmata, adaanak iti ammo, husto ti anyaman apangeddeng ko. Ti panagraem, ti apo isut pananggura iti dakes, kagurak ti kinatangsit, ken kinapalangguad, dakes akababalin, ken pamarpardaya. Agplano ak ket aramidek, adaanak iti panakaawat, ket napigsaak. Tulungak nga agturay dagiti ari, tulungak nga agturay nga agaramid kadagiti nasasayaat alinteg. Tulungak nga agturay dagiti pangulo ditoy daga, dagiti nangato ken natanok at tao. Ay ayatek dagiti agayat kanyak, masarakan nak timang sapul kanyak. Adday tad ko akinabaknang ken dayaw, ballaygi ken kinarangay. Nasaysayat ngem puro abalitok ti maalam kanyak, nasaysayat ngem ti kasudyan apirak. Surutek ti dalan ti kinalinteg, magnak iti dalan ti hustisya. Pabaknangek dagiti agayat kanyak, punwek iti gameng dagiti balbalayda. Siyak ti immuna kadagiti pinarswa ti apo, idi ununana, adda akon a pinarswana. Nabukelak iti punganay, sakbay iti panangrugi iti lubong. Adda akon iti awan pay dagiti taaw, iti awan pay dagiti ubbog. Naipasngayak sakbay ana isa dagiti bantay, sakbay ana ipasdek dagiti turod. Sakbay a pinarswa ti Diyos ti daga ken dagiti taltalon wenno oray ti umuna a kasangarakem a daga. Adda ka dagiti parsuen na iti tangatang, idi iyukrad na iti kangatuan dagiti taaw. Idi inkabil na dagiti lulep iti langit, idi luktan na dagiti ubbog iti taaw. Idi ikan na ti pagpatinggaan dagiti taaw, addak iti isaad na ti puon ti daga. Addak iti abay na akas arkitekto, siyak ti inaldaw a pagtaudan ti ragsak na, ket kanayon ang naragsakak iti imatang na. Naragsakan nag iti lubong, ket nasarakak ti ragsak ko kadagiti tattao. Ita denggendak, na kayo ngagtutubo, aramiden yu ti bagak ket nagragsak kayto. Ipangagyo ti mangisuro kada kayo, agsirib kayo ket dayo baybayan ti kinasirib. Nagasat ti tao adumngeg kanyak, ti tao nga inaldaw nga adda iti ruangan ko, nga agururay iti ridaw ko. Ti makasarak kanyak, masarakan na ti biyag, ket magunod na ti parabor ti apo.